Tere tulemast vaatama veebruarikuu uudistesaadet. Mina olen Kaire. Ja mina olen Kaisa. Tänases saates vaatame, milliseks kujunes veebruarikuu. Vaatame, kes käisid külalistunde andmas. Viskame pilgu peale Eesti Vabariigi aastapäeva tähistamisele. Ja uurime, mis põhjusel käisid õpilased jaanuari lõpus Prantsusmaal. Euroskoola raames oli 25 liikmelistel kooligruppidel võimalus külastada Strasbourgis asuvat Euroopa Parlamendi istungisaalis toimuvaid üritusi. Lisaks Eesti noortele olid kaasatud ka ligi 500 eri piirkonna Euroopa noort. Päevparlamendis algas kell 10 istungiga, kus Euroopa Parlamendi president Roberta Metsola edastas noortele tervitussõnumi. Tervitusele järgnes intervjuu ning küsimused-vastused voor Euroopa Parlamendi asepresidendi Heidi Hautalaga. Õpilased said osaleda interaktiivses ja temaatilises töötoas Stanford Democracy Voting at the European Elections 2024. Samaaegselt toimus juhendajatel töötuba teemal, kuidas valmistada õpilasi paremini desinformatsiooni märkama. Lisaks kõigele oli noortel võimalus tutvuda ka Strasbourgi vaatamisväärsuste ning kultuurieluga. Riigikogu valimiste eel külastas meid ajakirjandusteadur, ajakirjanik ja Tartu Ülikooli õppejõud Marju Himma-Kadakas, kes rääkis õpilastele, kuidas oma esimestele valimistele vastu minna. Eelnevatel aastatel on olnud tavapärane, et koolis toimuvad erakondade esindajatega valimisdebatid. See aasta aga külastas 22. veebruaril meie kooli ajakirjanik Marju Himma-Kadakas, kes andis õpilastele nõu, kuidas minna vastu oma esimestele valimistele, mida peaks meeles pidama ning kuidas analüüsida valimislubadusi. Peale aulatundi tegime ka Marju Himma-Kadakaga intervjuu, mis on nähtav QTV kanalil. Tagantjärgi me võime hinnata oma valikuid ümber. Ma tahangi öelda seda, te teete ükskord selle valiku, eriti parlamendi valimistel, 4 aasta pärast on jälle kohalik omavalitsusega täpselt samamoodi. Need valimised tulevad uuesti, see on okei ümber otsustada. Elu jooksul me valime ümber ka oma isiklikke eelistusi, me mõtestame asju ümber, sest me saame vahepeal targemaks. See on okei. Sõbrapäeval külastas koolimaja Euroopa Komisjoni esinduse juht Vivian Loonela. Lisaks meie koolile käis ta külas veel Tartu Ülikooli raamatukogus, Eesti Maaülikoolis, TÜ Skitte Instituudis ja Tartu 2024 meeskonnal. Vivian Loonela rääkis külalistunnis Ukrainas toimuvast sõjast ja andis nõu, kuidas kodanikena kriisis abiks olla. Külalistunnis osalesid ka 12. klassi õpilased ning selle lõpus viidi läbi ka viktoriin, kus noored pidid vastama küsimustele. 3 viktoriinil parima tulemuse saanud õpilast olid Märt Järve ja Annabel Soosar 12. G-klassist ning Kertu Kelk 12. D-klassist. 23. veebruaril tähistasime koos kooliperega Eesti Vabariigi 105. sünnipäeva. Eesti Vabariigi aastapäeva tähistasime see aasta Eesti teemalise mälumängu ja aktusega. Aktusel astus üles abilinnapea härra Mihkel Leesi, direktris Merike Kaste ja ka kooli ansambel. 3. tunnil toimunud ülekoolilises mälumängus tuli esimeseks 10D. Teise koha saavutasid 10. õpilased ja 3. koha sai 12G. 30. märtsil toimub esmakordselt meie kooli oma filmifestival PEF. Tere, mina olen Raili ja täna tutvustama teile meie kooli filmifestivali, mis leiab aset siin, Tartu Elektriteatris. PEF 2023 toimub see aasta esmakordselt ja seepärast ootame teid kõiki 30. märtsil Tartu Elektriteatrisse, et vaadata üheskoos Eesti noorte valminud lühifilme ning valida nende seast välja ka parimad. Lisaks sellele, et meie festivalil on kõige lahedam žürii Inga Lunge, Reimo Sagor, Mart Kivastik ning Alar Kivilo, on meie festivalil esitud ka kõige lahedamad muusikavideod, lühidokumentaalid, animatsioonid ja lühifilmid. Meie meeskonnas on nii Tartu Kristjan Jaak Petersoni gümnaasiumi vilistlased, praegused õpilased kui ka õpetajad. PEFi eesmärgiks on ühendada noori filmitegijaid üle Eesti ning pakkuda neile võimalust oma loomingut ka teistega jagada. Meie igatseme noorte filmitegijate jaoks pakkuda platformi, kus oma loomingut teistele näidata ja selle läbi oma pildikele grammatikat arendada. Kohtume juba 30. märtsil Elektriteatris. Pimedatööde filmifestivali ja noorte ja laste filmide festivali
just film algatatud stipendiumikonkursil autasustati stipendiumiga meie kooli kolme õpilast. Stipendiumi said Ainar Vau ja Liisbet Laiv stsenaariumiga Üllatus ja Rasmus Allik stsenaariumiga Rist seliti kinni. Selline oligi meie veebruarikuu. Täname, et vaatasite. Kohtume juba järgmistes saadetes. Thank you.